Nunarput sinnerlugu Folketingimut qinigaasut sulillutik aallartereerput. Ja, vi har holdt de første møder og været i gang. Ataatsimiinnerit siulliit aallartereerput. Ja, ataatsimiinnerit qujanartumik uku ualimut pisussagaluit siuartillugit. Inuugujoq pingasunngornermi marsip 25-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Naaja H. Nathanielsen, Inuit Ataqatigiit, aamma Qarsoq Høegh-Dam, Naleraq, Folketingimut qinigaapput. Nuna tamakkerlugu qinersinermi kisitsisit qimerlooqqaalaariartigit. Nunarput sinnerlugu Folketingimi sulisussanik qinersinermi qinigaanerpaat pingasut tassaapput Qarsoq Høegh-Dam, Naleqqameersoq, 4619-inik taaneqartoq. Anna Wangenheim, Demokraatineersoq, 2355-inik taaguunneqartoq. Kiisalu Naaja H. Nathanielsen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qineqqusaartoq, 1953-inik taaneqartoq. Qarsoq Høegh-Dam aamma Anna Wangenheim qinersiartortunit taaguunneqarnerugaluartut Inuit Ataqatigiit partiimi qinigassanngortitaat kisitsisit katikkaanni taaneqarnerpaanerisa Inuit Ataqatigiit qinersinermi taaguunneqarnerpaatut inissippaat. Taamaasilluni Inuit Ataqatigiinni taaneqarnerpaaq Folketingimut iserpoq. Nuna tamakkerlugu takulaartigu qanoq inissisimanersut tassa takusinnaassagut naapertorlugit. Partiit taaguunneqarnerisa tulleriissaarneri unnuaq saqqummiunneqarput. Kisitsisit qinersineq naggat gl-imeersut naapertorlugit nuna tamakkerlugu Inuit Ataqatigiit 4,1 procentpointimik siuariarpoq. Siumulli 21,3 procentpointinik kinguariarluni. Tamanna qinersisartunik 4000-ingajannik naleqarpoq. Naleqqamiit Qarsoq Høegh-Dam qinersinermi taaguunneqarnerpaajulluni partii 12,3 procentpointinik siuariarpoq. 2022-milu qinersinermut naleqqiullugu 2852-inik amerlanerusunik taaguunneqarluni. Atassut 7 procentpointinik siuariarpoq. Jens Frederik Nielsenilli partiia Demokraatit nuna tamakkerlugu kinguarialaarluni. Nunatsinni qinersisinnaasut 40.952-iupput. Procentinngorlugulu qinersisinnaasunnit 52 procentit qinersiartorsimapput. Nunarput sinnerlugu Folketingimut qinigaasut sulillutik aallartereerput. Qinigaarlaat ulloq siulleq ima atorpaat. Pappialannguamik ikisisoqarnera tassa aamma aalajangiisuusarpoq. Ippassarmi taamatut nakkartitsisoqarnera Folketingimut unnuaq ilaasortanngortitsivoq. Tassa ajunngeqaanga, sinilluartaraluarlunga soorunami sininnerit annikinnerulaarput. Kisianni ajornanga neriulluarpasinnerlu soorlu ulloq manna misigalugu. Jeg har næsten ikke sovet. Jeg har fået 4 timers søvn. Sinippianngilanga, akunnerit sisamaannaat sinippunga. Qinigaarlaat taakku unnuarsiornikuugaluarlutik suliassatik ullaarli aallartereerpaat. Ataatsimiinnerit qujanartumik uku ualimut pisussagaluit siuartillugit ingerlatipallassinnaanerit. Taava ataatsimiinnerit naapipput soorunami. Taava tassanngaanniit soorlu alloriaqqiffissat pissanganarsiallattut. Ja, vi har holdt de første møder og været i gang. Ataatsimiinnerit siulliit aallartereerput sukujuppassuillu inissitassat isumagaakka. Aamma Jens Frederik Nielsenip Naalakkersuisunit tunuarnissannik ilisimatillugu nalunaarfigaara. Tassungalu tunngatillugu aamma inississugassaararpassuit isumagalugit. Naak suliatik aallartereeraluarlugit aamma allanik tullinnguussassaqarput. Danmarkimut isumaqatiginninniassagut tassa imaappoq Danmarkimut. Taamaasilluni Danmarkimut isumaqatiginninniarnissaq nukittunerussaaq aalajangiisuunnginnatta. Taamaappasilinnginnatta Danmark suli nalunaaraluartoq kisianni ataatsimut aalajangiisinnaanissaq. Næste bliver, at fortsætte møderne. Tamaani ataatsimiinnerit nangeqqinneqassapput soorunami aamma danskit partiivi ataatsimeeqatigineqassapput. Piffissallu ilaanni Danmarkimukassaagut isumaqatiginninniariartorluta. Danmarkimi Folketingimut qinersinermi erseqqissumik inerneqanngikkaluartoq qinigaarlaat naalagaaffeqatigiinni partiinik kikkunnik suleqateqarnissartik ima eqqarsaatersuutigaat. Kalaallit Nunaanni iluaqutaanerpaasussat. Kisianni tassami hunneqarilluta erserikkunarput immaqa kalaallinik tamanut nalunartorujussuusoq partiit allat immaqa ilaalu nalunannginnerussasut. Kisianni una apeqqut Danmarkimiinnerugunarpoq. Namminerluunniit immaqa statsministerinngorniat naluaat statsministerinngorniaanerlutik suli. Tassaniinnerugunarpoq. Ikke endnu. Vi er stadigvæk i en undersøgende fase. Suli naamik, suli misissuinermi inissisimavugut, aammalu Danmark sumut killinnersoq misissuleruttorparput, naalagaaffimmi sinnerlugu ingerlatsisussamik suli toqqaasoqanngilaq. Qinigaarlaat taakku suleqatigiilluarnissartik pisariaqartoq KNR-ip qinersinerup unnukkuani aallakaatitsinerani oqaatigaat. Qineqqusaarutimillu piviusunngortinnissaanut sulissuteqassapput. Aana siullerpaartut pingaarnerpaavoq uku isumaqatiginninniarnerit ukiut tulliit takkuttussanik tunngavilereerlugit. Tassa imaappoq regering, naalakkersuisussartaasa taakku tunngavilereernissai anguniarnissaanut sulisinnaaniassagatta. Immaqa taamatut aallartillugu. Taava anguniarneqartarput, nakkutigineqartarput, aningaasat immikkoortikkaanni qulakkeerlugit atorneqarnissaat kalaallit iluaqutisinik. Jamen, vi har tænkt os at gå til forhandlingerne med Eqqarsaatigaarput isumaqatiginninniarnermi erseqqilluinnartumik oqariartuuteqassalluta. Aammalu paasiniassallutigu Folketingimi ilaasortanngorlaat kikkut suleqatigisinnaanerlugit misissussavarput. Naleqqap qinigassanngortitaa Qarsoq Høegh-Dam sineriak tamakkerlugu taaguunneqarluarpoq. Qaqortumi Naleqqamut qinersisut tamarmik 241-usut akornanni Qarsoq Høegh-Dam 220-nik qinerneqarpoq. Naleraq Qaqortumi partiitut immikkoortortaqarfeqanngikkaluartoq tapersersorneqarluarpoq. Qinerneqarluarnerpaatut. Aka Enoksen Fontain taakkununnga ilaavoq. Naleraasukuluuvunga ingasaallugu. Aatagigaluama Hans Enoksenip pilersitarivaa Naleraq. Taamaasillunga tassami tapersersuisaqaanga Naleqqakkut. Ippassarlu qinersinermi qinikkani Qarsoq Høegh-Dam taama taaguunneqartigimmat nuannaarutigaa. Ja, soorunami nuannaarpunga aamma tulluusimaaqaanga. Qinerneqarluarnerpaatut inissimmat. Qarsoq Høegh-Damip politikkikkut isummersorluartarnera qinersisaqarluarneranut tapersersuisup pissuteqarsoraa. Isumaqarpunga Qarsoq tassami nuimasiivoq politikkikkullu isummersortarluni. Taannartaa patsisaaqataasorivara. Aamma minnerunngitsumik Naleqqat tunngavigisai tallimaasut. Taakku aamma pissutaaqataanerpaasoqatippakka. Ilulissani Naleqqamut qinersisunit 752-iusunit 655-it Qarsoq Høegh-Damimut taasinerupput. Tamanna qinersiviup silataani maluginiagassaasoq Naleqqap Ilulissani immikkoortortaqarfiani siulittaasup oqaatigaa. Assut nuannarineqartoq taanna maluginiarparput. Immaqa Sermermiut silataaniikkatta assut qinersisartut kikkunnguugaluarnertik tamarmik. Soorlu asseq eqqaani pillutik imminut assilisaqattaarput. Soorlu taamatut assut alutornarpoq. Aatsaat taamatut misigisaqarpunga taama. Qineqqusaarnerup ingerlanerani Qarsoq Høegh-Damip qineqqusaarluarnera kalaallinillu nunaqqavissunik pingaartitsinera malugineqarluarsimasoq Jens Peter Lange isumaqarpoq. Aamma oqallorinnera. Aamma tulleriiaartaqaamigit oqaatsit naaffissai. Taavalu oqariartuutit, Naleqqap oqariartuutai, sineriak tamaat oqaatsigut aallaavigalugit kinaassuserput, naalagaaffik. Soorlu taakkua tamarmik ataatsimiigiartoqqissaarlutik inunnut paasinartorujussuarmik oqaatigisaarnerit taakku maluginiarparput. Qarsoq. Naleqqameersup qinersisartunit nuannarineqarluartup sulilluarnissaa qularutigineqanngilaq. Anguniagaqallaqqissuunissaa aamma ilimageqaara. Sulilluarnissaa naatsorsuutigivara. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg tamassa. Qujanaq. Siullertullu qinigaatitaqarnissani pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Pele, Inatsisartuni illuatungiliuttuugusi. Folketingimullu Kalaallit Nunaat sinnerlugu ilaasortaatitaqalerlusi. Nunatsinni naalakkersuisut qanorsutigullu suleqatigisinnaanissaat qulakkeersinnaaviuk? Tassa soorlu maani ataasinngormat oqallikkatta neriorsuutigisara tassaavoq Naleqqamiit Folketingimi isertitaqarutta pingaarnertut inissisimaffigisassaat tassaavoq Naalakkersuisut Inatsisartullu akerlilersornagit kisianni tapersersorlugit sulinissaat. Taamaammat aamma uagut assammik isaassinikuuvugut, Inuit Ataqatigiinnut aamma isertitaqariarmata, tassanilu aamma qulakkeerniarlugu ataqatigiissarsinnaaneripput nunatta tunngaviatigut suut ataatsimoorfigisinnaanerai, ataatsimoortillugit ima qulakkeerlugit, nammineriussuseqaraluaqisut qinikkat. Ataqatigiissarineq pivoq, taamaasillunilu aamma isumaqatigiissummik arlaannik nassaarsinnaassagutta qanoq ataqatigiissassanerlugu aamma tassa nalunaarutigiussagunarsivarput. Tassa taanna apeqqutit tulleriigaluarpaa, tassa Folketingimut ilaasortat taakkua marluusut maannakkut Naajakkut Ilissi Qarsorlu. Qarsorlu. Partiinit assigiinngilluinnaqqissaartunit aggertuupput. Taakkua suleqatigiissinnaanissaat Folketingimi qanoq sutigullu qulakkeerniassaviuk? Tassa soorlu immaqa aallartikkavit assersuutaasat uagut illuatungiliuttuugut Naalakkersuisunut maani nunatsinni. Uagut Naleqqami isumaqatigiinngivipparput ullumikkut Naalakkersuisuni aqutsineq qiviaraanni. Kisianni nunatta avataani pigutta Naalakkersuisugut uagut akerlilersorneq ajorpagut. Ajortumik inissinniarsarineq ajorpagut, oqaannarluta ajortuupput. Taanna nunatta isigineqarnera imaannaanngitsumik inississinnaagami. Taamaammat assigiinngiffeqaraluarluta partiitut ujartugarput tassaavoq inissinnissaa qanoq qulakkeersinnaavarput. Nunatta avataaniikkaangatta soorlu Danmarkimi Folketingimi nunatta isigineqarnera ataatsimoorfissagut qulakkeernissaat. Tassami avissaartuuffigut politikkikkut ikinnerarsuupput ataatsimoorfigisatsinniit. Politikki assigiinngissinnaavoq nunatsinni, nunatta avataaniileraangatta Kalaallit Nunaat ataasiuvoq, tamatta illersugaraarput. Taamaakkaluartoq Qallunaat Nunaanni Danmarkimi partiini arlaannik suleqateqarsinnaanissaq avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Arlaannik suleqateqarnissassinnik aalajangiiverpusi? Uagut Naleqqamiit Danmarkimut Folketingimut sassarnikuuvugut, oqarluta tassa kalaallit illersoriartorniarlugit, taavalu minnerunngitsumik aamma pisinnaatitaaffigut qulakkeerlugit, Danmarkillu pisussaaffii qulakkeertinniarlugit qineqqusaarnikuuvugut. Tassa isumaqarpoq uagut pisariaqartitsinngilagut suleqateqarnissamik imatut taasagaat søsterparti. Danmarkip iluani politikkimik uagut ujartuinnginnatta sumi assigiiffeqarpugut Danmarkip iluani politikkimik. Assigiinngitsorujuugami Danmark nunarpullu. Taamaammat uagut suleqateqarsinnaanissarput aamma ujartussavarput uani Folketingimi aappaa qinigaq oqaloqatigiinneri qaangiutereerpata, taava partiit Danmarkimiittut inissereerniarpata qanoq naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsiniarnerlutik, uagut taava takujumaarparput qanoq inissittoqassanersoq, kisianni uagut takorluunngilarput aalajangiisuussalluta. Pele Broberg, aalajangiisooratarsinnaaleriataassagaluarussi sunillu piumasaqarnissarsi eqqarsaatigereerpisiuk? Tassa siullertut soorlu taanna assammik isaassinikuuvugut, kaffisornerit siulliit aallartereerput, oqaloqatigilluaqaagut, qulakkiigassarput siulleq tassaavoq qanoq ataatsimik nipeqarluta nunatta nipaa tusaatissinnaavarput Folketingimi, qinikkat marluk taakku akornanni, partiillu tunuliaqutaasut tapersersuillutik inissinneranni. Tullia, nunatsinni tunngasut akisussaaffiit ukiorpassuarni kivinneqarnikuunngitsut, assersuutigalugu anstaltinik oqaluttarput aserfallatsaaligassaasut, taava ilaatigut immaqa oquk piilaariarlugu qalipalaariarlugu tassa aserfallatsaalivorooq. Immaqa uffa tamaat peeriarlugu ingutseriarlugu nutaamik sanasoqartussaq. Tamakkua qulakkeernissaat sipaarfigineqarata kisianni akisussaaffitik kivinnissaat piniarlugit takalunnassaagut, taamaammat piumasaqaatit tassaanerussapput immaqa massakkut taasinnaasakka namminersornermut inatsit pisussaaffini tunniussisoq Danmarkimut qulakkeernissaa malinneqarneri. Nikataallugaatigut Folketingimut qinigaarlaaq, qinigaatitarsi Qarsoq Høegh-Dam, sutigut qanorlu neriuuteqarfigaajuk? Assa, tassa apeqqut imaannaanngitsorujussuaq. Sassarnikut 27 qineqqusaarnikuupput. Tamarmik assigiinngitsorpassuarnik oqariartuuteqarlutik qinersisartullu aalajangerpaat kikkut Folketingimut qinigaassanersut. Tassani Qarsoq Høegh-Dam Naleqqamiit uagut neriuuteqarfigisorujuuarput oqaloqatiginnillaqqittorujuugami aamma isumaqatiginngisaminik. Naleqqami tassa taanna pikkoriffigisartagarput aamma assortuuttarsinnaagatta allanut isumaqatiginngikkaluarluni, kisianni aamma paaseqatigiinneq anneq anguniarlugu qulakkeerinninniarluta nunatsinnut, nunallu inuinut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq. Taamaammat qularinngivippara immaqa tupattoqalaarpoq inernera ippassaq takugamikku Danmarkimiit, kisianni aamma nalugunanngilaat Naleqqameersoq isummersinnaassasoq takalunnar. Taamaammat neriuuteqartorujuuvunga assorujorujussuaq. Naleqqap siulittaasua Pele Brobergiuvugut periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Inuit Ataqatigiit aamma Folketingimut qinigaatitaqarpoq. Inatsisartuni ilaasortat illuatungiliuttuusut taamatut Folketingimi suleqatigilerpasi qanoq naaperiarniartassavisigit? Tassa isumaqarpunga tunngaviusumik qineqqusaarnerup ingerlanerani partiit anguniakkaminnik assigiiffeqartiterput tamarmik partiit akimorlugit, partiit tallimat qineqqusaartitaqartut aamma assigiinngiffeqarput. Taamaattussaavoq tassa demokratiip toqqammavia, taamaammat aamma partiiqarpugut assigiinngisitaartunik. Inuiaalli massakkut danskit Inatsisartuni Folketingimut sinniisussatik tassa toqqarpaat. Massakkut pisussaaffittut isigisariaqartoq tassaavoq nunatta killiffiani suleqatigiiffiusinnaasuni apeqqutini pingaartumillu apeqqutini qitiusuni ataatsimoorusaqarsinnaassusermik ujartuisoqarsinnaanissaa. Nunatsinni Inatsisartuni illuatungeriikkaluaruttaluunniit massakkut danskit Inatsisartuini aamma sulisussaavugut. Tassanilu aamma suleqatigiiffiusinnaasut assigiinngitsut qularinngilara, qineqqusaarnermut tusaasinnaagakku partiit akimorlutik assigiikannersunik aamma isumaqarlutillu toqqammaveqartut, taakkua nassaarineqarsinnaasaqqaartut. Kalaallit Nunaat sinnerlugu qanoq piumasaqarniarpisi ilissi Inuit Ataqatigiinni? Uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq inuit atugaat pitsanngorsarnissaannut aqqutit tamaasa atorlugit ujartuissuugut, soorlu peqqinnissaqarfimmut tunngasuni massakkut isumaqatigiissutaasut atuutilersillugillu qaavatigut suli annerulersinnissaat ujartussavarput, atugarissaarnerullu iluani aamma allanik apeqqutinik qaqitsarumaarluta suliassanik. Taamatuttaaq nunatta namminiussuseqaraluttuinnarnissaa pingaartumik nunani allani politikkimi taanna ersarissorujussuarmik piumasaqaatissat ilagivaat, minnerunngitsumillu naligiinnginneq kunngeqarfiup iluani pisoq tassunga killilerneqartariaqartoq aamma anguniassavarput, naligiimmik ingerlasariaqarpugut normu toqarani normu etsiusariaqaratta tamatta. Danmarkimi tassa suli Folketingimi ilaasortat aamma naalakkersuisooqatigiittussat inissiinngitsut. Ima partiinut suleqateqarnissamut qanoq ilissi aalajangiussaqarpisi? Inuit Ataqatigiit 2001-imili Folketingimi ilaasortaatitaqartalerattali kiffaanngissuseqarluta sulineq annerpaamik toqqammavilerlugu sulisarpugut, naak partiinik, partiit akimorlugit suleqateqartaraluarluta. Tassa nunatta nipaa kiffaanngissuseqartoq, nunarput sinnerlugu pitsaanerpaamik angusaqarnissamut ujartuiffiusoq, taanna uagutsinnut qitiujuaannarpoq, taannalu aamma tunngavigalugu suleqqissuugut. Taamaattorli aamma naluneqanngilaq Inuit Ataqatigiit partiitut saamerlertut inissisimavoq, aammalu toqqammavik tassani inissisimasarpugut sulinitsinni. Kisianni Folketingimi sulinittut ilisarnaatigiuaannarpaa kiffaanngissuseqartumik partiinut arlaannaanut pituttorata sulinissap ingerlannissaa. Naaja H. Nathanielsenip Folketingimi ilaasortaanissaanut qanoq neriulluarfigitigaajuk? Neriulluarfigeqaara, Naaja ukiorpassuarni suleqatigisimavara. Nalunngilara ilungersullaqqissuusoq, pisariaqaleraangat nerrivimmik tillussinnaavoq, isumaqatigiinniarnermi aamma imaaliallaannarluni uppisitassaanut ajorpoq. Aammali piffissap annerpaartaani suleqateqallaqqissuuvoq, ujartuillaqqissuuvoq, ilungersullaqqissuuvoq, taamaammat nunarput inuilu pillugit sulilluarnissaanut neriulluarfigaara. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tamassa. Qujanaq. Folketingimut qinersinermi uani ilaasortat nutaat Naalakkersuisunit qanoq sutigullu suleqatigiinnissaat qulakkeerniassaviuk? Siullermik pilluaqqorusuppakka qinigaasut inuiaqatigiit toqqagaat aallartitassatut taakkulu sulilluarnissaannut aamma kissaallugit. Naalakkersuisuninngaanniit neriuutigaara pisarnertut aamma qinigaanikut siornatigut Folketingimut oqaloqatigiinnerit pitsaasut qanimullu suleqatigiinneq, inuiaqatigiit pillugit taanna suli aallunneqassasoq. Folketingimut qinersisoqarnerani Naalakkersuisunut ilaasortaq taalluinnarlugu Naaja Nathanielsen matumani qinigaavoq. Taamaalillunilu qinigaaffiup uuma ingerlanerani siullertut Bent Jierak, taamaasi Vivian maannakkullu Naaja Naalakkersuisut ilaasortaajunnaarput imaluunniit tunuarput. Taakkua naalakkersuisoqarfiit pingaarutillit pillugit qanoq aaqqiiniarpit? Tassa soorunami siullertut assigiinngitsunik peqquteqarlutik naalakkersuisut naalakkersuisuujunnaarnerit pinikuupput qinigaaffiup una. Soorunami naalakkersuisunut anguniagaq pingaarnerpaaq ilaanniippoq. Taanna patajaassuseq, ataannarneq, patajaassutsimik ingerlatsineq naalakkersuisuni. Maannakkulli uani killippugut taakku naalakkersuisoqarfiit nutaanik inuttalerneqartussaapput. Taakkulu suleriaaseq malillugu Inatsisartuni katersuunneq aallartippat ivertinneqassapput. Soorlu taava tassunga tungaanut soorunami piareersaateqarsimassaasi aternik imaluunniit kikkuussinaanerinik qaqugu taakkua saqqummiunneqarsinnaassapput? Tassa soorunami naalakkersuisooqatigiinni taanna nalilersuineq suliarlu ingerlapparput. Taanna uagut aalajangiinerput aallaavigalugu Inatsisartut katersuuppata ivertinneqassapput taakku Inatsisartut aallartinnerini siullertut. Atassut naalakkersuisooqatigiinnissanersut qinersisoqarpat aalajangiiffigissagaat Aqqalu C. Jeremiassen siulittaasup marsip 16 tassani oqaatigereerpaa. Atassumut tunngatillugu qanoq sutigullu neriuuteqarpit? Tassa uanga neriuutiga annerpaaq unaavoq ulloq siullermiilli oqaatiginikuusarput siammasinnerpaarpaaffissaani ujartuilluta suleqatigiinneq ingerlanneqassasoq. Atassullu oqaloqatigiinnerit ingerlatiinnavippagut kisianni neriuppunga aamma isumalluarfigaara partiit taakku pingasuulluta naalakkersuisooqatigiit suleqatigiinnerpullu pitsaasut taanna ingerlatiinnassanngipput. Jens Frederik Nielsen, qujavugut periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Siumut kinguariarnera pillugu Aleqa Hammondip partiimi siulittaasuunini arlaatigut isummersorfigineraa suleqatitta apeqqutigimmagu siulersuisuunernit tamakkiisumik tunuliaqutserneqarluni tunngavilersuutigaa nassuiaavorlu. Folketingimut qinersinermi partii Siumut 21,3 procentinik kinguariarpoq, taamatullu ilaasortaatitaarulluni. Soorunalimi alianarpoq issiavipput annaagatsigu. Siumumi siorna siulittaasunngortup Aleqa Hammondip Folketingimut qinersinerup naammassinerani angusartik ima oqaasertalerpaa. Ajunngilluinnarpoq inuiaqatigiit taasinerat, innuttaasut taasinerat, tassa taanna kissaatigippassuk taanna kissaatigissavaat. Kisianni partiitut uagut suliassarput angisuut uaniippoq piareersarluarnissatsinnut tullissaanimut qinersisartutta utimut qinerseqqilersinnaanissaat siunertaralugu. Folketingimut qinersinissaq ammartussanngorparput. Folketingimut qinersinissaq nalunaarutigineqarsimatsiaannartoq Naalakkersuisunut ilaasortat marluk Anna Wangenheim aamma Naaja H. Nathanielsen qinigassanngortillutik nalunaarnerisa kingorna Siumut naalakkersuisooqataajunnaarluni nalunaarpoq. Naalakkersuisooqataajunnaarneq Folketingimut qinersinermi kinguariarnermut pissutaasinnaasoq Aleqa Hammond isumaqarpoq. Tassungali isummernertik attallugu oqaatigaa. Maannakkut naalakkersuisumik aamma qinersisoqarmat isertitaqartoqarmat naalakkersuersuppaalussuit maannakkut inoqanngitsutut taaneqarsinnaavoq. Taamaattumik taamani aqutseriuseqarneq uagut akuersaarsinnaanngisarput isumaqarpunga tassunga allanngunngilaq. Piffissami kingullermi Siumumik taasisartut ikiliartuinnarnerat siulittaasumut eqqarsalersitsinnginnersoq suleqatitta apeqqutigaa. Soorunami Siumumi allanngorfimmiippugut. Taanna annertuut allanngorfiit naalakkersuisooqataajunnaarluta, qanittumilu siulittaasumik taarsiilluta, taavalu aamma assigiinngitsutigut angisuunik allannguuteqarpugut, taanna ippigineqassasoq pinngitsoornani. Kisianni qularutiginngilara piffissaq ungasinnerusoq isigalugu taanna iluaqutigisussaavara nukittoqutigalugu ingerlassagatta. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanorumiit takutissinnaasugut. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.